Ильдар Ханасен Николаев урагынан атыр улары уанна куртуяга бултан саскы кемге бобулан турар. Онтон атын көтөргө булт ыымыйттан сагаланыйга Евгений Тойтонов салгыл. Саскы булт болжого үгүс улуска онунан калла ол курду кийин улустарга куска ыымыйын 11 күнүттөн сагалан таксыктыра. Онтон бүрүй бөлөк булчуттара үз конугудан коютан ыымыйын 14 күнүгөр сааларын сепеттен костоктура. Кутулустарга эрде каскы ден суруктактыр. 6 ыымыйын 6 күнүттө алындар, 3 күн берилдир. Уна атын биле атыр куска уна каскы ден атын 7 күн бар коюту айтып ол. Ыымыйын битеги көрүнө бесиин халынын тер бар ди котулустарга. Унутан анды бит келер бу бесиин басты күнүттөн 400 күнүн дири. Уна бу хаскы эхеге бултаган ген бар. Бу күндөргө малуун булчуттара бул бигерге мит болжогонулар тар соруктак сүбөм уньякка мунулар ол курдук көгөнү иккини деле андыны бир неделе эрде бултуруу турорустулар. Манын таһынан таяк болжогон эме улар тар тогоостогон эттилер. Бу нареву ден с 1 сентября по 1 октября ден берилдер эполагана вообще маны хоккунан баран балаганын 15-тен по 1 декабря бу таякка көңүлү. Берехенден, Бахонга поправка, так и Берехенден, Булчутур, Ханаларун, Чуттан Турандин. Маны Хаучунай Дар, Бултахан, Болджогар, Улар, Иулок, Какие Дегане, Кыл, Шуэльтер, Югар, Оксулах, Болон, Себденетельдар, Олда Боллар, Барулар, И Федеральный Сокон, Нанере, Бигергенер. Он там Бусулга, Алиях, Санна, Кыл, Харстыр, Соруктах, Анал, Сокон, Барлан, Голунда. Олкурда, Кыл, Кинига, Какие Бит, Кыл, Сокон, Найсуа, Бултаб, Джон, Бурю, Гатар, Дин, Кю, Дем, Берехтера. Буджон, Ир, Бурю, Нуруга, Тардилар, Болохтера. И тенне, Эльбах, Болан, Кыттыхан, Кылы бултаган жана дебил кийрен берега. Манна агы сылга тие көңүл быгылын сөп. Полярная звезда ден гостиница Амагын бар эте. Олонно дальневосточный леопард чушула товар эте. Оны үрүм эхетирите. Ол незаконно жалдар эте. Незаконно бултамыттарын булбуттара. Оголонно дейлы тәрілі бите. Оны блин суттана жер. А так бігі бұл сақа жергер тон народ бәйті олық Кылкине кирбит агаяндар кылларга тактык сыйнагалар. Билигин сага сирин кыл кинеге тигер сүйүштөн такса кыл кире сылып жар эксперттер билетилерден браконьердер бирде бул катаксаллара сүйүштөн такса мөлүйөнгө тие хорумну